Kono cerita kiai niku misale jenenge Mustofa kan, wae Rois Mustofa. Bareng santrine nak nyebut iku Al Alim Al Alamah Kiai Haji Mustofa. Jare tanggane rohku cilike jenenge Mustofa tok. Tapi nak jare santrine kok ditambahi Alim Alamah. Jadi dianggap iku ngeleh jeneng. Kena wong awam serepot. Jadi ana wong alim ditanggo awam. Selawase anggere santrine pidato kan nyebute kan wabil khusus Al Alim Al Alamah Kiai Haji ngono. Dari tangga-tanggane kan nganggo nak pidato khutbah kan latihan khutbah nganggo speaker dari tangga. Gus, rohku cilike jenenge ra ngono iku, mok sing guri tok mesti Mustofa tok. Tapi mek santai-santai kok dileh dadi ngono. Kacau. Kasus tok wong awam wis. Imam Ghazali sebelum jadi orang alim alama itu, beliau menyarikan Ihya yang 4 juz itu dari kitab ini. Kitab ini semuanya kalau di kitab saya ini 14 juz. Saya tidak tahu yang milik sampean berapa juz, tidak tahu. Nah, itu kan. Jangan-jangan tidak punya, jadi tidak ada juznya. Nah, ini makalah ini di juz 10, terus di antara fatwa Imam Ghazali itu di akhir bab, ketika beliau mau menutup Ihya, itu wa alaika bimutolaatil khilyah kata beliau. Kamu sebaiknya sering-sering baca kitab apa? Khilyah. Alhamdulillah saya punya. Ya dan jenengan kudu syukur, maksudnya melok syukur kok Gus Bak duwe terus diobral. Monggo sing duwe kuwe terus piye? Ki ora ngarah duwe maksudnya. Ora piye-piye selama ini gak di kitab ya tenang ae. Tapi masalahnya kowe disalahno pengen ora di kitab kok diutang lho opo gitu loh. Maksudnya nek ora di kitab ya diutang dadi gak ruwet urip iku. Masalahnya kita kan gitu, selalu kalau tidak bisa baik kok bisanya buruk. Mbok nek ora iso apik ya ora iso elek kan apik to. Paham? Masalahnya kita kan di situ. Paham gitu? Tidak dua kitab ora apa-apa, tapi masalah itu ya kok dua masalah gitu. Tapi ya ora apa-apa manusa, ya ora apa-apa. Ini kalau waca ke Akhbarona Ja'far bin Muhammad fi kitabih. Wa hadatsani anhu Ahmad bin Muhammad bin Muqassim qol sami'tu Junaid bin Muhammad yaqul sami'tu Haris bin Asad yaqul ilam bi annaka lasta bi syai'in illa billah. Bi annaka kelan sak temne sira lasta ora ana sira bisein kelan perkara apa wae illa billah kecuali kelan kekuatane Allah. Kowe iso mangan wareg ya mergo kersane Allah, iso mlaku ya mergo kersane Allah. Kamu itu tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Tuhan. Wale salaka seun ilaman nilta min ridwanillah. Wale salan ora ana iku laka kedue sira apa seun perkara ilama kecuali perkara nilta kang merkule sira min ridwanillah sange ridane Allah. Kamu itu tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali ya nak diridani Allah itu lagi mendapat sesuatu. Nak ora ora ana gunane kabeh. Kowe ning donya sugih pejabat presiden, nak nyatane bun rokok ora ana gunane kabeh. Keren ya nek entuk ridane Allah. Mulane jare Abdul bin Mas'ud nak dilempong innaka karim. Jenengan tiyang terhormat jare Abdul bin Mas'ud. Sok cung yo nak kowe roh aku ning swarga lagi karim. Nak ning donya ora ana gunane mbok arani terhormat, kok nyatane ning neraka wis ra sida terhormat. Dadi engko ya kowe ngundang aku karim nek ketemu aku ning apa? Swarga. Lah nggih to, misale ning donya disebut wabil khusus Saibul Fadilah, entek ngamek. Kalau tenggo-tenggo syafaate sampai karim mukarram wis macam-macam. Pidato wis anggere mubalagh wis paling mulih wabil khusus. Wabil khusus Saibul Fadilah ya. Muas. Engkang tenggo-tenggo napa? Nasihate. Nak syafaat gak levele, syafaat gak Nabi tok. Mulane kula niku kula rapati seneng pidato MC lho nak ngelem cek nganti ngono iku lha opo ngono. Niku malaikat bingung kabeh. Piye bahasa kok nganti ngono iku. Wah, Saibul Fadilah bil khusus apa ya, Mas? Sampai tanggane iku bingung. Kono cerita kiai niku misale jenenge Mustofa kan, wae Rois Mustofa. Bareng santrine nak nyebut iku Al Alim Al Alamah Kiai Haji Mustofa. Jare tanggane rohku cilike jenenge Mustofa tok. Tapi nak jare santrine kok ditambahi Alim Alamah. Jadi dianggap iku ngeleh jeneng. Kena wong awam serepot. Jadi ana wong alim ditanggo awam. Selawase anggere santrine pidato kan nyebute kan wabil khusus Al Alim Al Alamah Kiai Haji ngono. Dari tangga-tanggane kan nganggo nak pidato khutbah kan latihan khutbah nganggo speaker dari tangga. Gus, rohku cilike jenenge ra ngono iku, mok sing guri tok mesti Mustofa tok. Tapi mek santai-santai kok dileh dadi ngono. Kacau. Kasus tok wong awam wis.
Wa annaka nittaqaitahu fi haqqih wa qaka syarra man duna. Wa annaka lan sak temne sira ini taqaitahu lamun takwa sira ing Allah fi haqqi dalam haqqi Allah wa qaka moko jaga sapa wa ka ing sira syarra man ing elek-eleke wong duna kang salehane Allah. Lan iki sing penting kula kepengin ngaji mbek jenengan sing kata-kata niki nggih. Sampeyan kudu syukur nggih, kudu syukur ngaji niku kudu syukur. Dawe ulama-ulama riyen wala yasluhu abdun illa aslahu bi salahihi siwa. Wala yasluhu lan ora apik sapa abdun kawula. Ora ana critane wong apik illa aslaha kecuali maringi dadi apik sapa Allah bi salahihi kelawan keapiane wong siwahu ing saliyane wong iku. Ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Nggih ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Dados misalnya ana wong alim duwe ilmu, baru kae diulangno, yang ndak tahu menjadi tahu. Taruh saja misalnya paling gampang ngeten nggih. Ya apik itu kelas-kelasan. Misalnya mukmin. Sampeyan udah jadi khawarid. Ora tak aku murid dunia akhirat nak dadi khawarid. Apik itu kelas-kelasan. Apik pertama adalah mukmin. Wes ora saleh lah, pokoknya mukmin. Nggih kula baleni malih ya. Pokoknya mukmin ora saleh lah wis, sijik koruptor lah wis, tukang maling lah, tukang gentul lah. Pokoknya mukmin iku wis gawa apik. Setidaknya karena bapaknya mukmin itu menjadi kejanggalan bersama kalau nanti anaknya jadi Kristen. Karena bapaknya mukmin senajan tukang copet, misalnya ibunya senajan tukang copet ya mukminah. Paling tidak ada kejanggalan bersama di keluarga situ kalau anaknya jadi Kristen atau jadi kafir. Sehingga barokahnya mukmin setidaknya tarif dasar anaknya itu ya mukmin dulu, meskipun orang mukmin kelas nopo idi, tidak kelas premium lah. Paham ya? Itu juga soleh, tapi solehnya baru tingkat dasar. Paham ya? Lah apalagi yang soleh nganti jadi ulama, jadi wong lomo. Orang kamu sih misalnya wong sugih lomo, baru kamu sugih lomo yo manfaati wong akeh. Kok bapaknya untuk rezeki ngurmat anake macam-macam. Oke, misalnya sampean sugih mempekerjakan orang banyak untuk gaji kabeh. Kok bapak sing marat-marat iki nggo dhuwit tok omah nafakoi bojone, anake jajan tok TK, bakul-bakul payu kabeh. Lan elek-eleke barang itu medit. Medit itu termasuk iddikhar. Dalam fatwa ulama di antaranya medit napa? Iddikhar. Orang punya uang enggak sering ditransaksikan itu dalam agama dikritik. Meskipun dia sudah zakat. Karena tidak ada transaksi. Coba sekarang Indonesia kroso. Sekarang kebijakan negara sekarang itu kan hemat. Baru kayak hemat gak ada transaksi, malah lesu dunya. Paham ya? Itu termasuk yang dikritik agama. Iddikhar itu dikritik. Lengge toh, misalnya ke cah TK itu jumlahnya 50. 50 itu kalau satu hari semua jajan 2.000 berarti ada transaksi 100.000. 100.000 itu kalau ada pedagang 5 semuanya ngambil laba 20.000 kan setiap ibu-ibu atau pedagang di TK itu laba 20.000. Paham kira ngono nggih? Artinya karena ada transaksi ibu-ibu ini dagang di TK iso pulang bawa laba pinten? 20.000. Tapi gara-gara teori ekonomi hidup efisien, nang omah wis mangan, di kulkas juga jajan banyak. CTK ora dikai dhuwit. Apa meneh sing engkek muni gak steril di dalam macam-macam gitu. Enggak ada transaksi kan, berarti ibu-ibu udah bisa dagang kan? Itu kacau. Mana rata-rata wong iri itu anak bodoh-bodoh, pancen niku menyalahi sunat ora oleh ngono paham nggih. Lah nyimpen ora oleh pemerintah ra dhuwit malah ora oleh. Mergo malah ora ono transaksi. Kok terus mlete sing melarat-melarat nyimpen ora oleh, tapi kelebihane wong nyimpen setiap saat iso ngluwarno. Lah nek omah malah iso ngluwarno blas. Makanya yang dikritik agama termasuk tidak sekedar medit tapi nopo iddikhar atau ikhtikar. Dulu zaman dulu, ini kalau nggak percaya tanya Ki Misbah. Kalau dulu zaman ulama dulu yang diharapkan hanya filkut Ki Misbah, yang makanan pokok. Tapi sekarang di ekonomi modern orang sadar semua ada harus apa? Kut. Meskipun uang kalau disimpan juga ada. Baik. Nah, yang boleh itu hanya disimpan sebagai kutul hayat. Misalnya saya sebagai pengusaha, saya punya backupan uang harus 1 miliar. Enggak apa-apa, asal saya juga mentransaksikan 1 miliar. Jadi misalnya kamu nyimpan uang 1 miliar boleh, tapi kalau bisnis Anda juga mentransaksikan 1 miliar. Misalnya kok Mustafa ini iso, semenan piro Mus? 1 juta, berarti kowe kudu transaksekno 1 juta supaya tetap jalan. Sekali orang itu melakukan penyimpanan itu bahaya. Makanya ketika sekarang kayak BI, kayak APBD, APBN, sekarang kan disuruh gelontorkan belanja negara supaya ada
transaksi. Kalau nggak ada transaksi ekonomi macet. Itu wis kuno. Dulu agama memfatwakan uang tuh nggak boleh disimpan banyak-banyak karena